Jai Shri Ram. Muthuswami Dikshitar is singing Ramachandram Bhavayami Raghukula Tilakam Upendram, younger brother of Indra. In fact, once Krishna himself was the Indra, and he is the younger brother of Indra also. So this is Krishna Maya. Ramachandram Bhavayami Raghukula Tilakam Upendram Bhumijanayakam Bhukti Mukti Dayakam Namakirtana Tarakam Naravaram Kathamayikam Saketa Nagare Nivasantam Saketa Nagare Nivasantam Samrajyaprada Hanumantam Ramachandram Bhavayami Raghukula Tilakam Upendram Ramaniya Kalyana Gunavantam Kakutsadam Dhimantam Ramachandram Bhavayami Raghukula Tilakam Upendram Kamalaksham Srimantam Nagesha Nageshanutam Anandam Nara Guruguha Viharantam Ramachandram Bhavayami Raghukula Tilakam Upendram. Jai Shri Ram.